jangx yie nyei waac, gorngv maaih jaux yie dangx, zoux dau yie mv baengh orn nor, mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo daaih taux naaiv daaih zoux leiz-baaix. Mbuo ih hnoi yie nduov gorngv mv nangc duqv waac, mv nangc baengh orn nor, yie mbenc i kang naaiv daaih bun mbuo mangc nduov jauv. Mbuo yangh Yesu nor, mbuo longc Yesu gunv mbuo nor, mbuo longc en. Mbuo nyei leiz-latc nyei gunv mbuo nyei jauv naaic, haaix jaax daic dorngx daic mi'aqv. Mbuo mingh mv diuh jauv, se nduov mbuo hnamv taux i diuc jauv. Gorngv leiz-latc gunv mbuo fai mbuo ih zanc mv zuqc leiz-latc gunv, mv baac mbuo ih zanc zuqc Yesu gunv mbuo. Yesu mienh oix mingh haaix ndau, oix zoux haaix nyungc, oix hnamv taux haaix nyungc naaic, oix zuqc hnamv taux Yesu yiem yie nyei wuov ndaangc maengx goux jienv yie nyei. Mengh nyei, yiem naaiv Ging-Sou nduov, Lomaa Sou da'7 zaang da'1 taux da'6, ziux wuov naaiv mengh gau lorqc, mbuo mangc naaiv nor, nduov, mv baac yie doqc mv deix nzaangc bun meih muangx hnangv, zungv mv zuqc gorngv bieqc hnyouv gau aqv nyuoqc. Liuz mbuo lomh nzoih ih hnoi mbuo yietc zungv juangc jienv naaiv Lomaa Sou hoc gorngv taux mbuo nyei leiz-latc nyei jauv. Mbuo doqc sou ndaangc oc. Mbuo doqc sou Lomaa Sou da'7 zaang da'6 taux da'7 zaang, da'7 zaang da'1 taux da'6, mv baac mbuo ih zanc mbuo doqc ndaangc, doqc i kang hnangv. Ih doqc mbuo i kang ndaangc liuz, mbuo mangc buatc wuov deix bun nqoi daaih wuov, za'gengh nor mv zuqc maaih A B C D lorqc, mv baac se mbuo gorngv nangv deix nor hnangv nor gauh bieqc hnyouv deix fai tengx mbuo. Mv dungx la'kuqv oc. Ih zanc se wuov Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo mv zeiz leiz-latc dorh mbuo, gunv mbuo, aqv mbuo zoux, mv baac mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev, Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo nor, mbuo zuqc zoux ei. Fih hnangv nyei, mbuo doqc dangh sou oc, ninh gorngv, Gorx-youz aac, gorx-youz aac, maaih deix waac yie caux hiuv duqv leiz-latc nyei mienh gorngv naaiv deix waac. Meih mbuo hiuv nyei fai? Leiz-latc gunv jienv mienh se hnangv mienh ziangh jienv nyei ziangh hoc. Mv duqv la'kuqv, dangh daaih gorngv, da'nyeic, hnangv m'sieqv dorn longc jienv nqox, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv jienv. Mv baac se gorngv nqox daic mi'aqv, auv ziouc leih ndutv, maiv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv auv aqv. Gunv auv. Naaiv se yie gorngv taux mbuo yietc zungv hungh hec gau bieqc hnyouv, mbuo yaac zungv mv zuqc porv aqv. Liuz leiz-latc ninh hnangv nor, ninh gunv jienv mbuo. Yie loc jangx gorngv taux leiz-latc gunv mbuo ziangh hoc, mbuo zuqc ei leiz-latc sou, fiev jienv sou gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc nor, mbuo zuqc ei jienv zoux mbuo loz-hnoi. Mbuo mv maaih zien leiz, mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Yesu ziangh hoc, mbuo loz-hnoi mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc ei leiz-latc sou. Ninh gorngv heuc mbuo, wuov, mbuo mangc taux leiz-latc gunv mbuo ziangh hoc, ninh gorngv heuc mbuo, mbuo zoux wuonh aac, mbuo zoux wuonh aac, mbuo zuqc nduov sipv mienv mienh la'guaih zorqv zeiv daaih norm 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 gorngv gorngv mbuo nyei jauv liuz, norm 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 benx yietc norm yietc ndunh zeiv daaih, loz buoz-ndoqv daaih, njang junh wuov daaih nyatv jienv lui, nyatv jienv lui. Mbuo gorngv zuqc ei jienv naaic zoux nor, gauh longx nyei aqv. Weic mbuo oix zoux naaic se weic zuqc mbuo ei jienv leiz-latc. Loz-hnoi naaic leiz-latc gunv jienv mbuo, mbuo zuqc zoux naaic. Aengx fih hnangv nyei, nduov leiz-latc naaic maaih camv nyungc gorngv mengh lorqc. Se gorngv mbuo ei jienv leiz-latc zoux nor, mbuo mv longc Yesu nyei leiz. Ih zanc haaix nyungc mbuo mingh haaix, mbuo mingh zoux haaix nyungc nor, mbuo ei jienv mbuo nyei loz-hnoi leiz nor, Mbuo gorngv mbuo ziouc zorqv Yesu an go mi'aqv. Ninh gorngv jienv mengh nyei. Da'nyeic wuov ninh gorngv hnangv m'sieqv dorn longc jienv nqox nor, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv jienv. Mv baac se gorngv nqox daic mi'aqv, auv ziouc leih ndutv, maiv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv. Naaiv se ninh Baulo longc waac-beiv hnangv. Za'gengh yaac daaih hnangv nor. Ih zanc mbuo longc Yesu nyei leiz, mbuo mv longc loz-hnoi leiz. Mbuo loz-hnoi leiz maiv maaih yietc nyungc gunv duqv zuqc mbuo. Maiv maaih yietc nyungc leiz-latc, mbuo zuqc jienv leiz-latc zoux sai duqv njoux naaic, maiv maaih Ging-Sou mbuox mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo se oix zuqc ei jienv ih zanc mbuo sienx nyei en. Dangh mbuo daaih gorngv taux, ninh gorngv naaiv mengh gorx, bieqc hnyouv gorx, ndo wuov mbuo, ninh dorh m'sieqv dorn longc nqox nyei leiz daaih ziangh beiv mbuox Yesu mienh. Yiem jienv en ga'ndiev naaic, mbuo yie gorngv da'nyeic se mbuo yiem en ga'ndiev naaic, en yaac gunv jienv mbuo nyei. Hnangv m'sieqv mienh longc jienv nqox nor, liuz aeqv, leiz-latc gunv jienv, gunv jienv se dongh ninh nqox daic mingh ziangh hoc, leiz-latc mv gunv. Ih zanc mbuo nyei leiz-latc, leiz nyei jauv, mbuo loz-hnoi nyei leiz nyei jauv gunv mbuo mv jienv se m'deix leiz-latc daic mi'aqv. Mbuo mv zuqc ei, mbuo mv zuqc longc naaic. Mbuo oix zuqc ei se ei Yesu nyei leiz gunv mbuo. Yiem haaix mingh haaix, zoux haaix zoux haaix nyungc, mbuo zungv longc Ziouv Yesu nyei leiz gunv jienv mbuo. Mbuo mbuo mangc porv mengh wuov se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, ih zanc mbuo longc Yesu nyei leiz gunv mbuo. Fih hnangv leiz-latc mv duqv gunv mbuo mv baac Yesu gunv mbuo se mingh taux haaix mbuo yaac jangx jienv gorngv, zoux haaix nyungc mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo naaic Yesu mienh. Yesu nyei leiz, cuotv nyei leiz, heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu daaih, mbuo ganh laengz nzuih sienx Yesu daaih, mv zeiz haaix dauh aapv meih, mv zeiz haaix dauh aapv mbuo. Mbuo ganh laengz bieqc Yesu mi'aqv, benx Yesu mi'aqv. Ih zanc mbuo oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv hnamv jienv gorngv, yie yiem Yesu nyei en ga'ndiev, Ging-Sou heuc yie hnangv nor zoux, yie hnangv wuov ziangh, yie hnangv nor zoux. Bieqc hnyouv oc. Leiz-latc mbuo yaac zuqc ei jienv leiz-latc zoux. Ih zanc mbuo benx Yesu daaih, benx Yesu nyei naamh nyouz daaih, Yesu heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux. Ninh gorngv taux m'sieqv dorn, gorngv longc jienv nqox, nqox nangh ziangh hoc, se Yesu yietc liuz, Yesu, Ging-Sou gorngv Yesu yietc liuz mv daic, mbuo yaac mv daic mv zeiz. Mbuo yaac maaih leiz gunv jienv mbuo. Oix mingh taux haaix, oix yiem haaix, Yesu mienh yiem haaix, maaih leiz gunv jienv mbuo. Maaih Yesu nyei leiz gunv jienv mbuo, mbuo nor ziangh beiv taux yie nyungc oc. Yie da'yietv nor ninh gorngv, yie beiv taux gorngv, leiz-latc gunv jienv nyei ziangh hoc mbuo maaih haaix nyungc zoux? Mbuo mangc gaax ei. Jang ninh gorngv mi'aqv, jang gu'nguaaic gorngv mi'aqv, ga'ndiev mbuo nzamc nzunc. Hnangv naaic nqox corc ziangh jienv ziangh hoc, auv mingh longc ganh dauh m'jangc dorn ziouc duqv hienx nqox nyei mengh dauh. Zeiz hnangv. Yie jiex gorngv hungh hec bieqc hnyouv wuov dongh naaiv aqv. Mbuo yiem Yesu ziangh hoc mbuo mingh longc haaix dauh, mbuo mingh lorz haaix dauh, mbuo daaih buatc duqv mengh gorx, mbuo daaih hiuv duqv mengh gorx. Mbuo maaih Yesu benx mbuo nyei, naaiv se waac-beiv oc. Hnangv gorngv mbuo gorngv beiv gorngv Yesu zoux mbuo nyei nqox, zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn, waac-beiv hnangv oc. Naaiv se mv zeiz gengh heuc meih hnangv nor sienx, mv baac waac-beiv hnangv. Aeqv, mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc, maaih dauh gunv jienv mbuo nyei. Haaix dauh se dongh mbuo sienx zuqc wuov dauh gunv, gorngv gunv jienv mbuo, wuov dauh nqox gunv jienv mbuo. Se gorngv ninh daic mi'aqv, mv baac se gorngv ninh daic, nqox daic mi'aqv nor, dorng jaa nyei leiz ziouc maiv gunv wuov dauh auv aqv. Ninh aengx mingh longc ganh dauh dorng jaa yaac funx maiv hienx nqox, maiv funx hienx nqox. Mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo Yesu mv daic, mbuo mingh longc ganh dauh, mbuo mingh zorqv ganh nyungc daaih buoqc zaangc, mbuo zorqv ganh nyungc daaih, mbuo sienx ganh nyungc jaav nyei leiz nor, Ging-Sou gorngv mbuo hienx nqox. Mbuo se dorngx yie hienx nqox. Baulo ninh gorngv oc, Yesu mienh gorngv hienx nqox se mv zeiz za'gengh hienx wuov nyungc, mv baac mbuo gorngv taux mingh hienx hieh ga'naaiv nyungc, hienx wuov, mingh sienx hieh ga'naaiv, mingh sienx jaav nyei zunh douc nyungc. Bieqc hnyouv oc, mv deix se gorngv ninh nqox gunv jienv ziangh hoc fai mv gunv ziangh hoc, mbuo hiuv duqv, meih nzuonx mingh meih aengx mangc aengx doqc daaih ziangh beiv taux mbuo sienx Yesu mienh. Leiz-latc se mv gunv aqv, mv baac ih zanc mbuo aav dangh mbuo mangc taux Yesu aengx gunv jienv mbuo, mbuo mv duqv mingh ceux ganh dauh. Ih zanc naaiv jiu-baang se muangx nduov jiu-baang mienh gox, muangx nduov dorh Ging-Sou, nduov zuqc gunv mbuo, nduov zuqc mangc jienv mbuo. Nza'heix mbuo mingh heuc ganh dauh daaih jaav, heuc ganh dauh daaih zunh doz la'haaix jaav, mienh jiex jauv nduov zungv mv longc ganh dauh daaih zunh doz. Nduov nza'heix mienh gorngv jaav mbuo yietc zungv ndau wuov ndie-laengc. Ndie-laengc naaic diqv dien ninh peux zuqc mbuo nor, mbuo za'naaic gan jienv naaic ndie-laengc mingh, gunv zoux ninh gunv doz nungh, gunv zoux ninh doz nungh diqv dien. Liuz nor mbuo jiu-baang za'naaic yietc jauv nyei za'naaic gan jienv deix ndie-laengc mingh. Hnangv nor se mbuo jiu-baang maaih jiu-baang nyei leiz. Hnangv nqox maaih leiz gunv auv, naaiv se waac-beiv oc. Auv mv zuqc jiu-baang nyei leiz gunv se dongh ninh oix zuqc hnangv nor, da'yietv joux, jangx gu'nguaaic da'yietv joux, se dongh ninh ziangh jienv ziangh hoc hnangv. Se gorngv ninh daic mi'aqv, ninh ganh yaac daic mi'aqv nor, dorng jaa leiz gunv zuqc ninh. Mbuo ih zanc dorng jaa naaiv se waac-beiv taux, mbuo beiv taux mbuo naaic caux mbuo nyei Tin-Hungh dorng jaa. Mbuo caux mbuo Yesu dorng jaa. Naaiv se gorngv meih maaih henh hnyouv nor, meih benx dauh hienx nqox mienh. Naaiv se hnangv nor bieqc hnyouv oc. Mengh baeqc gorngv oc, benx dauh hienx nqox mienh. Mbuo se mv zeiz dauh hienx nqox mienh. Jiex daaih nor leiz-baaix yie yaac, yie duqv gorngv nduov, gorngv nzaaux mv deix jauv gorngv nor, maaih mienh mv oix. Yie mv baac daaih zipv jienv daaih gorngv heng nyei hnangv. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo jangx duqv yie mbuo gorngv hnangv nyei fai? Mbuo gorngv taux Yesu mienh ziouc njang, mv haih kuv zoux naaiv, mv haih kuv zoux wuov. Mbuo yiem jienv Yesu nyei, Janx-Laauv fai Janx-Taiv waac gorngv ใต้บังคับ ga'ndiev nyei. Mbuo yiem jienv doz-leiz, yiem jienv dorng jaa nyei leiz ga'ndiev naaic, meih zuqc mingh longc haaix dauh aac, dorh haaix dauh caux meih bueix aac, mv nzang lorqc. Caux meih bueix coux aac, meih lorz haaix dauh daaih caux meih bueix coux, meih mv zeiz dorng jaa mienh. Mbuo nor gorngv oc, dorng jaa mienh maaih dorng jaa leiz gunv jienv meih naaic, meih mv zeiz dorng jaa, meih butv ndin lorqc. Meih maaih jaiv nqox, meih maaih jauv auv, meih lorz ganh dauh daaih caux meih bueix naaic se Yesu mienh. Mbuo gorngv waac-beiv se mbuo caux Tin-Hungh, mbuo nyiemc Tin-Hungh mi'aqv, meih corc aengx nyiemc haaix dauh nyei? Gorngv taux wuov mbuo ei ganh nyei hnyouv anc zoux nyei ziangh hoc mbuo yaac buatc duqv mengh nyei. Yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 wuov gorngv jienv mingh oc, ei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei. Ei mbuo maaih jienv nqox mv baac ei hnyouv hanc zoux, zoux mv duqv. Meih dorng jaa mienh meih nor ei hnyouv hanc zoux. Meih dorng jaa mienh meih zuqc ei jienv dorng jaa nyei leiz. Dorng jaa nyei mienh naaiv mv zeiz za'gengh njaaux taux mbuo dorng jaa oc. Dorng jaa nyei leiz beiv hnangv. Gorngv dorng jaa leiz nor, dorng jaa, mbuo yaac hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei leiz nyei, mv baac ih hnoi mbuo mv gorngv dorng jaa jauv. Se mbuo yiem Tin-Hungh nyei leiz ga'ndiev, leiz-latc ga'ndiev nor, mbuo hnangv dorng jaa nor hnangv. Da'nyeic kang dorng nor daaih ziangx mi'aqv. Ziouv Yesu gunv nyei ziangh hoc, yiem Lomaa Sou da'7 zaang da'4 taux da'6 yiemc, ninh gorngv, Gorx-youz aah! Meih mbuo se hnangv daic hnangv naaic. Meih mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, leiz-latc gunv maiv duqv gunv meih mbuo. Yie hnamv taux daic mv joux waac se daic norm, horpc zuqc daic wuov, zoux zuiz nyei jauv daic wuov, zoux mv horpc Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Mv norm daic naaiv se daic nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo ziangh maengc daic. Mbuo Yesu mienh, Yesu mienh aah, mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, se gauh mengh oc. Mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, borqv jienv mingh gorngv leiz-latc gunv maiv jienv, maiv duqv meih mbuo. Bieqc hnyouv nyei oc. Mbuo maiv pou-tong nyei leiz, pou-tong nyei leiz-latc leiz. Haaix dauh pou-tong nyei leiz naaic, haaix dauh oix zoux dauh mienv, oix zoux, oix sou, oix zuqc mangc sou, oix zuqc mangc cim, oix zuqc mangc naaiv mangc wuov, ei jienv leiz zoux. Mbuo se m'deix jauv mbuo daic mi'aqv. Mbuo leiz-latc gunv jienv mbuo, mv zuqc leiz-latc gunv mbuo. Mbuo yiem Yesu nyei en ga'ndiev. Ih hnoi mbuo gorngv mingh gorngv daaih taux deix jauv nor, yie zuqc jienv mingh gorngv taux weic zuqc meih mbuo se juangc Giduc nyei sin, ih zanc meih mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh mi'aqv. Mengh baeqc gorngv, ih zanc mbuo benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Mbuo mv duqv mingh muangx loz-hnoi nyei jauv gunv mbuo. Yie haiz camv nyei. Yie mv nangc haih gorngv duqv mengh mv baac mbuo ganh caux dauh baav mienh nor mv nangc haih lucky nyei, mingh buonv njaih mbaac mbiauz laaix, caux dauh baav mbuo gauh caux duqv horpc, mbiauz gauh ngaatc, fai buonv njaih gauh buangh njaih laaix, deix naaic yiem mbuo luck. Mienh waac gorngv yiem mbuo wuonc, yiem mbuo wuonc longx mv longx. Mv zeiz gorngv yie caux mv dauh, m'dauh lov naaic yie caux ninh mv duqv jiex mbiauz, mv duqv jiex njaih, mv duqv jiex orv. Mbuo mingh guaix gorngv naaic leiz-latc lorqc haaix naaic mbuo mv haih gorngv nyei. Mbuo guaix gorngv mbuo nyei wuonc qiex caux m'dauh naaiv, yie ganh mv maaih wuonc, mv haih buangh orv. Hnangv nor duqv nyei, mv baac mbuo gorngv leiz-latc nor, leiz-latc nyei jauv nor, mbuo mv zuqc gorngv taux. Ninh, Baulo fin-saeng ninh gorngv, mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, leiz-latc gunv jienv. Ih zanc mbuo caux mv dauh se dongh wuov en fai Yesu wuov dauh. Mbuo yaac mv haih mingh mbouv naaiv mbouv wuov gorngv caux mv dauh mv zuqc, caux dauh gauh zuqc, bueix norm liuh naaiv wuov, loc daaih bueix yaac mv duqv haaix nyungc. Mbuo gorngv zuqc ei zuqc leiz-latc mingh, mv zeiz ei wuov mbuo nyei lakv mi'aqv. Mbuo gorngv waac naaiv mbuo zuqc mangc gaax wuov, mbuo leiz-latc heuc mbuo fai, mbuo nyei, yie caux meih nor mv nangc lucky, fai yie caux m'dauh gauh lucky nor, ok nyei. Mv baac gorngv leiz-latc gorngv yie bueix norm dorngx mv haih duqv, oix zuqc bueix ganh norm dorngx. Mbuo mv haih zoux longc leiz-latc gunv mbuo. Mbuo mv haih dorh leiz-latc daaih gorngv, yie zuqc ei jienv naaiv zoux. Maaih dauh nor duqv yietc hnyangx lorqc, mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv, wuov ndau wuov, wuov nyungc ga'naaiv normh wuov, mbuo heuc, Janx-Taiv heuc ga'naaiv hnaangx จระเข้. Mbuo ga'naaiv normh biux-biux wuov, maaih zung yueic nyei, zueiz buatc janx maaic nyei. Yie yaac zuangx jienv nyei. Normh hoz nyei, mbuo gaeqv gu'nyuoz daaih yueic camv nyei, daaih nzaatv ga'naaiv mun douz buov la'haaix la'haaix. Ninh gorngv, mv nyungc ndie naaiv oix hopv tengx nziaamv-gaam yaac duqv nyei, oix zuqc yangh ipv jienv qiex yangh jauv buo mbiec. Ipv qiex liuz, oix zuqc haaix nor haaix nor zoux ei jienv leiz-latc. Se gorngv mbuo gaeqv mv normh, mv kuaaiv normh daaih nor, mbuo zuqc ipv jienv qiex yangh jauv. Hnangv nor nor yie hnamv taux naaic benx leiz-latc nyei jauv. Naaiv mv zeiz yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc ei naaic leiz-latc. Ih zanc mv baac maaih ziex dorh maaih deix gorngv ninh mbuo gaeqv haaix nyungc normh daaih nor, ninh mbuo zoux ndie nor, ninh mbuo zuqc ipv jienv qiex yangh i buo mbiec jauv liuz, aengx hnangv nor zoux liuz, ei jienv leiz-latc zoux liuz, gauh tengx mbuo. Yesu mienh mv qiemx zuqc hnangv nor nyei. Se mengh baeqc taux naaic gorngv leiz-latc mv gunv mbuo, m'deix jauv naaic mv gunv mbuo. Oix longx nyungc ndie daaih longx aqv. Yie gorngv taux wuov, yie lorqc mbuox m'sieqv dorn, mienh gorngv hopv haaix nyungc ndie tengx, haaix nyungc ndie longx la'haaix, m'sieqv dorn naaic caux jienv ninh nziex naaic gengh se ndorm hmuangx daaih gorngv deix ndie bienh daaih ndui ndui. Yie gorngv ndongc naaic longx, janx mv zoux morz aqv. Ninh gorngv gengh yie lueic mv naqv, gorngv pli plai oc. Yie gorngv cuotv liuz zanv hnaangx hnangv, nziaamv aiv naaic zanv hnaangx. Yie seix nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo zanv deix hnaangx nyanc deix ndie, hopv deix ndie nor, gengh aiv nyei. Se gorngv meih daaih dongh naaic baqv ndie nyanc ndie mv baac meih mv zanv hnaangx nor, ndouv. Yie seix camv haic aqv. Nyei maa ih zanc da'nyeic maa naaiv, ninh gorngv mbuox yie gorngv, ninh maaiz duqv nyungc ndie im im nor daaih, yietc hnoi hopv nzunc i nzunc. Liuz ninh haiz nziaamv aiv kuh yiem. Yie mingh taux buangh ninh, daaih sieqv dorn maaz daaih i buo mbuoqc biei mbuoqc nyei daaih, yietc mbuoqc daaih lomh nor hlo daaih. Daaih yie ziangh hnoi daaih da'faanh hopv wuom yie daaih hopv naaic aqv. Yaac mv baac aiv aqv. Ninh mbuo muangx ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo ei jienv leiz-latc. Maaih hopv naaic zuqc nduov ipv jienv qiex hnangv nor zoux. Uv, yie mbuo mv zeiz leiz-latc gunv nyei mienh. Yie mbuo yiem Yesu nyei en, faanh longx nor, mbuo ganh zaah mangc, zanv lai-hnaangx, mv duqv nyanc junc nyei ga'naaiv lai-hnaangx, nyanc heng nyei, nyanc zoqc deix nor, deix ndie naaic, haaix nyungc yaac longx nzengc lorqc. Gauh longx nor mbuo ganh haih zanv, mv zeiz leiz-latc heuc mbuo hnangv nor zoux, ipv jienv qiex yangh mbu'ziex nzunc jauv. Mbuo gorngv taux yiem Yesu nyei en ga'ndiev leiz-latc gunv jienv mbuo, mbuo daic mi'aqv, yiem leiz-latc mi'aqv. Mbuo, yie loz hnamv gorngv, mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic zuqc funx mbuo daic mi'aqv. Yiem biauv douz ziqc caeng mbuo yaac mv haih nzuonx mv taux. Yie mbuo laanh mingh zoux leiz-baaix nor, douz ziqc ziex nzunc caeng. Mv baac mingh zoux leiz-baaix gaax mv gaengh zuqc nor, ih zanc naaiv gox daaih naaiv mongh ndongv naaic wuonh jienv orv naaic, zuqc naaic faaux coux biux biauv gen mi'aqv zuqc naaic. O, yie naaic daaih yie mbuo i hmuangv dunx gorngv nyanc liuz hnaangx nor yie mbuo mv wuonh orv. Wuonh nor daaih mangc jienv buov nzengc caeng aqv. Ih zanc naaiv se gorngv taux da'nyeic oc. Yie mbuo oix zuqc hoqc nyungc daaih, wuov mbuo nyanc liuz hnaangx nor, lueic mv wuonh ga'naaiv aqv. Wuonh nor mbuo faaux coux mingh nor daaih ziangx mi'aqv. Douz buov nzengc caeng mv baac mbuo mv gunv. Naaiv se mv zeiz gorngv taux naaic. Gorngv taux ih zanc mbuo daic nyei jauv hnangv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh haaix nyungc naaic, mbuo, yie buatc dauh nor, ninh taux Janx-Taiv deic-bung, wuov, ninh mbuo naaic, mbuo gorngv ninh mbuo nyauv naaic buatc ninh yaac jienh gau. Mbuo ndaangc ninh cuotv ga'nyiec naaic ninh bungx daic, bungx daic naaiv faav-faav jauv. Da'faanh mv zuqc bungx ziec nyei dorngx naaic ninh bungx daic nzengc. Ninh nyei zouv nyanc wuov, niouv wuov, nqaetv wuov la'haaix ninh guon zietc nzengc liuz ninh ndaangc ninh cuotv. Yie gorngv taux mbuo daic nyei jauv naaic, mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, mbuo mingh zoux leiz-baaix mbuo mv cau fiem taux deix jauv nyei. Ninh gengh jangx duqv gorx yaac jienh gorx, haaix nyungc yaac haaix ndau douz bungx daic nzengc, haaix ndau bungx daic, douz nzauc yaac mangc liuz, buatc ninh mingh. Ninh gorngv hnangv nor naaiv haiz hnyouv gauh sung gauh kuh yiem. Yie gorngv haih zuotc duqv nor, yie mv baac bun mbuo yietc zungv mingh zoux leiz-baaix, bungx daic nzengc, haaix nyungc yaac bungx daic mi'aqv, bungx daic mi'aqv. Duqv yiem naaic se gorngv mv maaih ga'naaiv camv nor, ceix ninh zoux mbuo mingh ziangh อาทิตย์, mingh ziangh i buo hnoi naaic, duqv yiem ninh yaac bungx daic. Ninh mbuo mv maaih ga'naaiv camv. Oix nyanc wuov deix ih hnoi yiem biauv deix hnoi maaiz deix hnoi aqv. Ih zanc yie gorngv taux mbuo se zunv hnyouv mingh wuov mi'aqv. Wuov mbuo nzaanx hnyouv nor, o, douz ziec nzengc caeng biauv lorh lorh nor, yie daaih maaih hnyouv nzaanx mi'aqv. Mv gorngv nduov leiz-latc aqv, gorngv taux douz ziec nzengc caeng biauv aqv, mbuo zungv maaih buonc hnyouv zungv haiz mv kuh yiem nyei wuov. Aeqv, mbuo gan Yesu, mbuo zuqc ziepc zuoqv za'gengh gan. Mbuo mv haih muangx seix zaangc nyei jauv baeng mbuo. Yie doqc jienv mingh oc. Gorngv leiz-latc mv duqv gunv mbuo oc, mbiih gorngv weic zuqc mbuo juangc Giduc nyei sin, ih zanc meih mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh, dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Giduc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc zoux, weic zoux longx fu-sux Tin-Hungh. Yie gorngv taux wuov, mbuo mbenc mv sung lamz cuotv naamh mienh guaax jienv hnyouv biauv naaic, mbuo zungv gorngv mbuo mingh fu-sux mbuo Tin-Hungh zungv, mbuo zungv mv sung lamz hnyouv. Aav, norm douz bungx mi'aqv fai ni? Yie zanc naaiv gox gorx waaic mingh, forc-zeiv ga'ganh mingh dapv haaix ndau mingh aqv, mingh zoux norm leiz-baaix naaic, mv maaih henh hnyouv. Mingh zoux norm leiz-baaix naaic, za'naaic daaih div nyei forc-zeiv haaix ndau mingh yaac mv bei mungh ndongv daaih oc. Daaih jangx cuotv daaih za'naaic gorngv mingh zoux leiz-baaix naaic, daaih kungx mingh jangx deix nyei forc-zeiv kuangx ndau yaac mv jangx. Yie mv oix yietc deix jauv Tin-Hungh yaac hnamv daaih Tin-Hungh yaac mv oix. Yie se gorngv taux mbuo loz-hnoi nor mbuo muangx leiz-latc zoux naaiv zoux wuov mbuo hiuv nyei, mv zuqc gorngv ndaangc muonc. Mbuo mv muangx leiz-latc nor, mbuo zuqc kouv nyei. Mv baac nqa'haav hnoi mbuo sienx Yesu daaih, mbuo muangx Yesu gauh longx. Ih zanc yie deix gorngv taux mbuo muangx Yesu ziangh hoc mbuo ziepc zuoqv hnyouv, mbuo mv dungx maaih caax hnyouv, mv dungx maaih hnyouv caax. Mbuo mingh leiz-baaix mbuo ziepc zuoqv nyei za'gengh mingh, za'gengh zoux. La'yangh Sou gorngv mbuox yie mbuo gorngv, jorm fai jorm, namx fai namx mingh. Hnangv naaic namx mv jorm mv namx yie luv meih cuotv, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ih norm mv norm leiz-baaix se gorngv taux mbuo naaic mbuo zuangv Yesu mi'aqv, mbuo mingh leiz-baaix mbuo za'gengh mingh. Mbuo mv dungx maaih haaix nyungc guaax zuqc mbuo nyei hnyouv. Oix maaih haaix nyungc se ceix ninh maaih jienv wuov. Hnangv wuov dauh Janx mingh hoqc sou fai Janx mbuox gorngv, mbuo haih zoux fin-saeng mienh, meih dorh meih nyei zoux gong nyei แท็บเล็ต daaih, haaix nyungc nor meih lorngx njiec wuov, meih mv duqv dorh meih ปัญหา nzuonx biauv. Maaih ziex dorh mienh hnangv zoux New York City nyei ตำรวจ naaic, ninh dorh ปัญหา nzuonx biauv daaih caux hmuangv doic nzaeng jaax. Ninh hnyouv mv henh daaih mingh wuov naaiv mingh buatc gorx janx-zaqc, zorqv janx-zaqc liuz dorh jienv janx-zaqc ปัญหา nzuonx biauv daaih ciouv maiv baeqc caux ninh auv zoux ninh ganh naeqc jaang, zoux ตำรวจ naeqc jaang. Weic haaix nyungc? Weic ninh mv haih longc. Zoux gong zoux gong, taux nzuonx haaix nyungc lorngx wuov dieh aqv. Meih aengx dorh jienv nzuonx daaih caux meih auv ciouv maiv baeqc. New York ตำรวจ daix ga'ganh. Ninh mv haih longc, mv haih ziangh. Ih hnoi mbuo mbuox Yesu mienh, Yesu nyei gorx-youz, yietc zungv mbuo duqv Tin-Hungh mi'aqv. Haaix nyungc mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv. Mbuo mv haih gorngv zoux deix naaiv zoux deix wuov, mbuo mv zoux. Ganh dauh hnangv yie, yie daaih hoqc. M'daaih hoqc gan longx Tin-Hungh hnangv yie gorngv nor, ndo wuov mbuo mienh naaiv se maaih ziex nzangc oc, mbuo yaac gorngv mv ziex. Mv baac gorngv maaih dauh ga'hlen mienh daaih ih hnoi daaih caux mbuo zoux leiz-baaix, zoux ndaamv-jauv ndaamv-jung, ninh oix cuotv aqv, ninh oix nzuonx oix mingh aqv. Yie yaac mv caux ninh nanv buoz weic zuqc nyei Tin-Hungh gauh hlo. Yie buoqc zaangc Tin-Hungh. Se gorngv meih mingh ganh norm qangx nor, yie maaih qangx aqv, dongh meih dongh yie zoux jienv buoqc zaangc nyei ziangh hoc nor, yie yaac mv caux meih nanv buoz, yie yaac mv mingh mbaai meih, weic zuqc nyei Tin-Hungh gauh hlo. Yie daaih zoux zaangc nyei Tin-Hungh. Mv zeiz leiz-latc mv baac yie fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Yie hnamv daaih yietc zungv corc bieqc hnyouv nyei, mv deix sou gorngv mengh gorx mbuox mbuo. Liuz nqa'haav laai se Lomaa Sou 6 zaang 15 yiemc gorngv taux mbuo doqc dangh oc naaiv ziangx aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic sueih binc baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Sueih binc baamz zuiz, mingh zoux leiz-baaix yaac mv maaih henh hnyouv. Mbuo koi leiz-baaix daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo mienh se zoux guenx oc. Zungv maaih dauh dorh gu'nguaaz daaih, gu'nguaaz se haaix dauh yaac nzueic nyei, gu'nguaaz nzueic haic. Mienh dorh yie gu'nguaaz daaih, yie yaac mv horpc. Mv nyei yie buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Mienh dorh zinh nyaanh daaih, haaix nyungc daaih yaac m'norm hoc manc-manc dangh, aav dangh daaih manc. Aav siangx norm hoc zuov mv duqv mbuo nyei Tin-Hungh hlo. Mbuo siangx nduov guangc njiec mbuo nyei daaih, oix zuqc mingh nduov zoux mbuo nyei. Naaiv se mbuox mbuo gorngv, mbuo mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev naaic, mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo ziepc zuoqv nyei aqv. Mbuo ziepc zuoqv, mv zeiz sueih mbuo baamz zuiz, mv zeiz sueih mbuo oix zoux haaix nyungc zoux, mingh caux leiz-baaix dorngh. Ih hnoi maaih Sacramento mienh daaih, maaih Richmond mienh daaih, mbuo mingh wuov mingh gorngv waac, laaix yie yaac mv zoux. Yie hnamv daaih Tin-Hungh yaac mv oix. Ih hnoi gorngv nyei jauv se bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv. Mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, mbuo mingh sueih eix dongh mbuo haih zoux duqv mbuo zoux. Muangx mienh gorngv, muangx mienh njaaux, muangx mienh dorh nzung mbuo. Mbuo ziepc zuoqv cing-nzengc nyei hnyouv. Mbuo mv duqv dorh mbuo nyei loz-hnoi jauv daaih gunv mbuo, wuov dauh mangc yie, wuov dauh mv mangc yie, wuov dauh naaiv zoux, wuov dauh mbuo yaac mv gunv, mbuo yaac mv longc deix loz-hnoi nyei fiem-fingx. Mbuo longc Tin-Hungh nyei fiem-fingx daaih, mienh zoux duqv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Oc, mv deix sou gorngv duqv mengh nyei mbuox mbuo gorngv yietc zungv nduov, mbuo ih zanc mbuo dorngx daic mi'aqv. Da'yietv joux, bun mbuo jangx taux ih zanc mbuo caux Yesu Giduc dongh daic mingh nangh daaih wuov dauh, mbuo caux ninh ziangh jienv, mbuo yietc zungv duqv baengh orn. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv duqv baengh orn oc. Naaiv yie oix gorngv naaiv se weic jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Yesu mienh haaix nyungc zoux mv duqv. Zoux nor torngv zuqc hmuangx, mv bun mienh duqv buatc Yesu. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux leiz-latc se mv zeiz heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov.